Moi roztomili, posłuchajcie, jako Junek z Podlesio napisał książkę. Jak się wam to moi wyrządzani podoba, to dajcie mi suba. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata, kańsi dali. Niech to ludzie też posłuchają. Toż posłuchajcie, Junek to był dycki takowny, obyczajny, einfachowy chłop. Skończył 6 klas we szkole, bo tela musiał. Nauczył się od rektorów pisać, czytać, a rachować, a to mu stykło. Bo potem chnet zaczął robić pospołu z fotrem na gruncie, tuż żadnego fachu się nie musiał uczyć, bo mu wszystko powykładał tacik. Kiej się co a jako sieje, wiela zorek się suje, jako się łoże, siecze, z koniami jako się robi, wszystko przy gospodarce. Potem Jonek se wziął Hankę od Jopepy, co chował babucie, a żyli se pomału jako pombuczek przy kozą. Hanka to była baba fest ciekawo świata. Nie było jej ciężko roz za tydzień zunść na torg do Cieszyna, dozwiedzieć się wszystkiego, co się kany robi, kto umrzył, kto się ożynił, lebo kto kogo w arendzie posturkał. Dycki też roz za tydzień, jak szła po chleb do konsumu, to se kupiła Zeitung, a dała go aj poczytać Junkowi. Tuż, a Jonek on był takowny, jako się prawi. Jakim żeś mnie pombuczku stworzył, takiego mnie moż. Poczytał, pooglądał, a potem Zeitung wziął na aport, co by se nim żyć uczyć. Bo kiejsi papierów haździu nie było. Roki szły, dziecka się Hance a Jonkowi rodziły. Świat się zmienił, bo na gruncie miasto koni zaszły coraz więcej robić traktory, a w kuchyni wyrządzało a grało radio. No a Jonek umiał wyrządzać iny po naszemu. Tuż pisał też iny cieszyńską rzeczą. A żaden nie wiedział, ani jego baba, że już kiedyś rok na każdo, dyski w nocy przy Petryolce, pisał se wszystko, co robił przeździ. Gor to wszystko przy gospodarce, ale nie iny, bo se wspomniał, co mu wyrządzała stareczka, stazik, a wszystkie te pogodki o hańdownych czasach, blajszty w tym pięknie pisał na archach papiuru. Jako się kiedyś żyło, co się ważyło, jaki zieliny się piło, jakie były tradycje, zwyki, obrzędy, no ganz wszystko. A chował to do podstolo. Żaden nie wiedział, że to tam mo. A to pod stoli zawierał dycki na klucz. Tuż żaden okrom niego o tym nie wiedział. Potem nie skorzy, już tego było tela, że to musiał styrkać aj do kastlika, co go miał przy legierze. Ale też tam miał zumek, tuż ani dziecka, ani baba mu tam nie zozierali. Ale się stało jednego razu, że po dziedzinie drepsiły dziołchy, a chłopcy, co studyrowali etnologię w Cieszynie. Przyszli aj za Junkiem, a on już był taki oto staziczek, ale furt jeszcze robił wszystko przy gospodarce na gruncie, a gowiedź odbywał. Chłop był kapkę wylękany, bo przeca jacyś młodzi, chytrzy ludzie się go będą o coś i pytać, a on borok nie będzie wiedział, co im możyc. Ale Hanka go chnet ku nim wycisła, tuż se siedli pospołu pod strumem na ławce, a on im wyrządzał wszystko, co chcieli wiedzieć. Miało być oto pół godziny, a się z tego zrobiło pół dnia, bo Hanka im przyniosła tej, kołocz, buchtę, a potem im dała aj na obiad babraczkę. Na koniec ku nim przyszedł profesor, co tych studentów uczył, tuż jak oni już pospołu, to se z Jonkiem siodł, a zaczęli rządzić obo po naszemu, bo ten profesor był z Ustronio. Tuż przeca stela, to se podrzistali. Na sam koniec wypili po 2 sztamperle gorzołki, tuż Jonkowi przyszła opowoga, a pokazał profesorowi swoi pisani. Profesor sztamperle wypił, a zaczął to czytać. A się spytał Jonka, jeśli se to może pojczać, że mu to wróci za miesiąc. Chłop kapkę nie chciał, ale Hanka go sturkała. Tuż wypili z profesorem jeszcze porę sztamperli, a przeca mu dał te wszystkie archy papiuru. Za miesiąc przyjechał profesor, a w ręce miał taszkę. Siadł se z Jonkiem zaś pod stromem, a dał mu chrubą książkę. Chłop ją odewrzył, zaczął czytać, a się ganz pobeczał, bo w niej było to jego pisanie. Archy papiuru mu ten profesor wrócił z patki, a ta książka poszła do świata, a z tego, że była napisana po naszemu, naszą cieszyńską rzeczą,
To ją ludzie radzi czytali, a nie Enyci Stella, ale po całej Polsce. A do Jąka przyjechali aj z gazety z Cieszyna, bo o nim chcieli napisać, byli aj redaktorzy z radia. Chłopce nigdy nie pomyślał, że na stare roki książkę napisze. Tuż jak piszecie coś po naszemu, to tego nie styrkajcie do podstolu, lebo do kastlika, ale pokoście to światu. Bo było kupa takich Junków, co pisali wieca, co ich nigdy żaden nie poczytał.